Pa, kamusta yung bonus? Ha? Kamusta yung bonus? Ano, mata naman ka? Oh, yung mama. Ganun ni, unsa man dayon ni mama day? Magpariban daw si mama. Ha? Kabalo day ka unsa na ng bonus? Oh, Nang ganun day magpariban si mama. Ganun mata naman ka? oh, okay. Kano, si mama nagimon. Pa, ilagpon mo pa. Asa pun mo laag? Sa kasano, Unsa man day naa sa guys ano? dulanan. Ah, napita to. Dito sa ibabaw. Uy. Nindot tayo dito. Nangay po day kag bahin ha. Palitapod magdulan. Ah, grabe ka daghan yung dulaan di ha. Mga kuba naman. Labi, abinin mo pa. Oh, love ganit mo. Pero na, hindi man minimo paragon dito sa Quezano. Hindi ba? Lagi, laag lagi mo. Bugay.